karajo sabananyo. Ndak takana Wining. Umua lah batambah, yo. Ndak je takana Wining, yo, lah. Bala kacaro lai. Nak sorang. Abih se ari dek karajo. Nan karajo re iyo lah. Ndak karajo baa lah. Ma nyo tadi? Tan! Oh, Tan! Apo, Pak? Kamari lu, nak bak kecek ciek. Ado carito ciek. Ko tangguang se lu, Pak? Iyo, kamari lu. Ni, ese lu. Oh, Tan. Capeklah. Lu paralu bak kecek ciek ah. Ambiak dulu ah. Baa, Pak? Mano karajo tadi? Sambia sumungko, mangasiang bungo tu, Pak. Bungo ka bungo aja nan barasiah deh. Ari, galok lah, ka parak sinan. Bungo nan ka dicari, ndak barasiah-rasiah bungo nan ado di laman tu deh. Banyak bungo laman, bungo cari lai. Ko lah abih se lah, ko lah cilok gaek se dari karajo. Takana lah babini. Iyo ndak karajo tu ndak baa, bak dah tu ah. Iyo karajo iyo lah, nan ndak karajo baa lah deh. Ah, tu ka bak kecek lah. Umua kan lah patuik umua kini kira. Lah bara umua kini? Lah 39, Pak. Ha, angkek-angkek ang lah sakolah anak ang. Lah tigo anak ang. Tu abih se ari ang dek karajo, ndak takana bini dah. Lah, yo. Macam ni lah bantuak ah. Gaek lah pado den bantuak deh. Kok gala lah balaki lah. Tapi babini alun je deh. Ah, kecek urang nagari. Malu den, dek bapak ang. Ko baju lah tatuka dang lai. Baju buruak tiok pagi, baju buruak tiok pagi. Lai ado baju rancak lai ado, tapi dia ngana ka laki, tu awak ka parak karajo. Yo kan dek itu lah. Di lua awak kato sakali tu main, tu manggaya-manggaya satiok. Ndak lai ado nampak dang tu. Lai nampak, nampak. Tapi indak ka berang, Pak. Tu ka berang manga lah den. Kan lah ndak jo jantan ang lah babini den. Indak. Itu manga ka berang den. Ado kanakan abak nan samo sakolah den tu, mah. Kanakan awak samo sakolah den tu, mah, tapi di kiko lah duduaknyo, Bak, ah. Pakai buruak, awak ka kiko lah karajonyo. Tapi kanakan abak tu tinggi, caliak abak lah. Minder den dia, suruik se ati den dia. Tapi kalau abak mangecek, tolong kin nah, lai mah nah. Yo, kok di abak ndak ado masalah deh. Kok lai nyo lah katuju ndak masalah. Cuman itu nyo, namonyo urang pulang ka bako aja. Lai yo biaso ni urang, lai biaso je. Cuman itu lah kendala je. Nan jaleh, kok baa-baa, ang jo inyo nanti, tu apak yo nan kapua. Ciek lai taindak lah nasi ang, nasi sapiriang nan mandok kuang deh. Ko cek awak tadi yo, kok nasi sapiriang awak pikia, ko cari nasi bara piriang awak ni nasi ko. Ko kanakan awak tu lai tu je. Itu dia ang mambakua tu, lah taindak tu lah sagan-sagan aja tu. Bakua lah kan itu. Soal Indak. Pandai baa lah ngecek nan tu, ah. Yo kan, ndak ado nampak nan lain yang tu lai. Nan lain. Inyo takana ni, Pak. Kok itu, baa, baa lah. Kok cubo lah den tanyo je lu. Yo, kok iyo agak batuka lah bantuak ang lai. Kok basilemuh-silemuh je bantuak ang tiok pagi. Ma, pagi sampai patang ndak tuka baju. Bisuak kalau kecek, bisuak kalau ado ang gini nyo, bisuak ado bagaya den dulu asik. Bagaya ang laki ang baju-baju rancak tu lah. Kok tu urang se baju rancak lai. Dapek angkek baju rancak lai. Lai. Ka bini ni, yo. Kan dia anak sorang nyo. Dah tu, Pak, dah mandi dulu, Pak. Apo lah mandi lah, tuka lah baju ang lai. Ka bini ni, Pak. Yo. Ibu lah bantuak lah, maloyo ni, ibu baru nang dah. Woi! Pan! Manga tadi, Ndai? Nah, tu lah pai main ka rumah, yo. Manga tadi, Ndai? Nah, tu pai main ka rumah sana, yo, pagi tadi. Ati ni ibu, Ndai, nopo ibu, Ndai, yo. Manga tu kawan dah kali tadi, yo. Ah, pai main, mabuah main se. Mau main? Ah, tadi den deh, ya. Yo, yo, ado pai main, jan kangkek tadi, ya. Ado nak duo, ado pai salai. Manga tu? Ah, baju tabaliak, ah. Ah, bilo malapik, ah? Baju tabaliak, baju tabaliak, wah. Hah? Tabaliak. Oh, tabaliak. Ah, ati aja kacik yang bawa leh. Oh, iyo, mah. Iyo. Merek, mah. Masuk, mah. Pai ma? Pai mandi. Pai mandi. Mandi ka banda. Mandi kabau. Kato ambiang ah. Mandi di aia kan gadang, badan ni barasiah, stek, badan ambiak barasiah, stek. Ang pai, pai lah. Anak aia ni, ciek. Nah. Pai mandi. Eh, malah anak gadih yang tadi nyo, ha. Pi! Pi! Nyo lah duduak Pi Amak tu, Pi! Pi! Kamari lalu, ah! Paman nak ngecek ngah, ha, mari lalu. Iyo, Mak. Nyo duduak salamat mari, ah. Kok dapek, Pi, ah? Amak iyo anak minantu lai lah, ado nampak calon di Nopai. Kok dapek iyo urang siko lah, Mak. Kok urang Jawa tu yo ndak mandok ati awak tu. Ah, iyo, amak iyo itulah, cek Mak. Kok dapek iyo urang siko. Nampak dek awak babanyo di rumah urang gaeknyo, nampak dek awak. Kok urang Jawa tu, beko kok pai Nopai kin kama ka Mak cari. Kok Mak yo abak lah tambah je umua. Kok dapek Nopai mabian amak yo abak siko lai. Iyo, itu, Mak. Tu ba, lai do nampak urangnyo nan siko. Siko. Nado nampak dah. Nado, tapi dek baru siko lah. Tapi cubolah caliak-caliak lo, ma tau ado jodoh apo lah siko kan. Caliak-caliak lah lo. Onde. Ko anak yo ndak ado nan tando cek lah, den suruah alih nak pokak ko ka parak ndak nyo alih. Ndak mancigok ka Sutan. Sutan anu ni suruah dek apaknyo karajoan. So. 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 Mano laki-laki kau deh, Nye? Eh, tak nampak deh, rumah pai deh. Duduk kalua tu deh, ya. Suruah alih nak pokat alun ni, alih nak pokat ka parak ni. Manga kau? Sini tu anak-anak awak baru pulang, tu bacarito awak tu, anaknyo lah dah. Ah, carito tu deh. Sini lah dah duduk tu, ah. Ah, carito kau jo anak. Iko dah. Anak awak kan, baru pulang lah. Iyo. Lah, umua tambah dah. Tantu iyo ka tambah umua ni iduik mah. Iyo nak dah. Dia nak minantu dah. Kok minantu nan ka kau baco, Suh? Den antah nak manggendong cucu lah, sana lai. Eh, tarang cek bak tu, ya. Ah, kini caritonyo baitu. Kok iyo nak baminantu, kau ado iyo nak bacucu lah. Alah, kok lah ado nampak dek anak awak. Soalnyo kok den etong-etong, iyo lah ado 4 taun labiah, anggar 4,5 taun di rantau. Iyo. Kau pai? Salamo 4,5 taun di rantau tu ndak ado nampak nan laki-laki. Aduh, Bak. Inyo parangai amak dapek dinyo nah. Oh, dapek urang siko. Inyo urang sembarang. Tapi nan rancak yo, satinggi-tinggi tabang bangau jo urang pulang ka kampuang juo. Iyo, iyo, ka kubang juo dah. Ah, ka kubang juo tu istilah urang lamo kan. Cubolah tanyo dulu dah anak awak dah. Ah, batua. Kok di rantau iyo ndak ado nampak dek kau kan? Kau ndak urang siko juo. Jadi malah. Yo rabah lah tungkek uda ko lo, ha. Lai duduak tungkek. Ha, tu lah. Ha. Kok urang siko cek kau pai? Alah, kok lah ado nampak urang siko dek kau. Kok lai tunjuaklah ka bak. Iyo. Alah, Bak. Tapi, itu lah, Bak. Sia urangnyo tu? Kawan Roza. Kawan Roza dah. Sutan. Tu iyo itu nyo. Gata gigi dinyo nah. Patu iyo lah kakarajo kareh dah, dah. Nan Sutan tu ndak urang lain di awak dah. Tanyo anak cubo cek dulu. Lai ndak paja nan mananyo uda kau tadi tu? Iyo, Sutan. Iyo, Sutan. Tu uda, bah. Kalau jadan kaba bana, tapi pikia-pikia bana tu nak pisang. Kontan awak punyo nak pisang awak tu nah, dah. Iyo. Anak pisang nopi tu nak? Iyo. Ah, nak pisang tu, Bak. Oh, nak pisang. Kalau nak pisang di dalam bak adiak ko, nan anak daripado mamak si Nopi, nan abak Sutan ko kan mak kakak dek amak kau. Iyo. Bararti anak mamak kau tu, tu anak pisang kontan itu, Mon. Bukan anak pisang batanam dalam parak, ndak. Ah, inyo nan ka manjanang kok ado alek di rumah ko. Ah, kini jo inyo kau siko. Bararti harus kau tanyon ka pandeka tadi lunas tu. Tu dia nanyo ndak, udah tanyo. Itu kau lah mananyo, tapi kau sabagai adiaknyo mah. Ba nan ceknyo. Sabalun kau tanyo ka pandeka tu, cubolah kau pikia-pikia janak kau lo deh. Beko jan tailak kau pai sagaleh gara-gara iko beko. Iyo, dek kontan bana, betul ah. Awak ko dek basuah-suah. Pulang ka bako ko rumik. Kalau putuih hubungan pernikahan urang ko beko, nan coh Sutan tu nyo malu kamari lai. Itu iyo. Ah, nan coh kakak kau tu, tu nyo sagan ka dia lai. Itu iyo. Kamari dedonyo. Iyo. Cubolah pikia-pikia, piciak-piciak bana lah talingo tu. Cubolah piciak talingo anak kau tu. Jadi piciak lah talingo anak, anak baru pulang lo. Tu ba, iyo ndak ado lain dari tu nan nampak lai. Yo itu ceknyo nyo dah. Eh, betul lah, Pia. Yo nan di awak bana itu nah, Pia. Kontan awak jaleh siko, anak awak dari siko nah. Betul kok lah. Kareh lah anak dah, bacaro dah. Dah. Apo? Iyo, kareh je anak awak Sutan dah. Tu ka baa lah yo, den inyo jo nak pisang inyo, den ka managah indak, manyuruah pun indak. Iyo kan, beto den lah, beto lah den di dah. Kalau iyo samo kareh anak urang tu, nan cuah den tu ka maafian ni. Kalau ketek iyo anak wak, so kalau lah gadang kamanakan urang. Iyo kan itulah. Ah, Duda, bah. Tapi kok iyo lah baitu inyo. Tantu kau silau lah pandeka tadi kakak kau lu. Nah, deh. Tadi nyo lai nyabuik-nyabuik ka kamari. Kok lai kamari je ceknyo. Ah, ndak wak nanti sudah siko nak dah. Kok lai kamari nyo, Bek? Ah, kau sudah bacarito iko lu. Kau batanyo ka inyo partamo ndak, den lah manyilau deh. Ah, deh, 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 deh. Tapi ado nan labiah paniang bana ni kini. Kok iyo? Kok iyo ka bajadi nak urang ko? Ah, paniang lah udah nyo. Nan awak tantu pakai pitih tu. Bapitih baralek ko ngah. Namonyo baralek basi abih. Iyo, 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 iyo. Pitih agak saketek lah ado dah. Wak den ndak ado bapitih kok kadang kau tanyo dah. Iyo tu kok iyo lah iyo nyo dah tu mano aka awak mancarinyo dah. Pasuo badan dah.